Dega sa ai hlăm drei pla bang, čuang jơ̆ng pram bĭt mâo uêñ kơ êlan klei êlan, lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mei khua păn klo. Mơguah anei mei bni kơ bi bang mĭt wa, ană tring plei pla khăp ing, nĭt anei mei kiăng mđung hăng klei yăl dliê, ruă wê kơ tlei hdĭp ƀing Yuăn, hriê lĕ knŭk kna kơ ñu rŭng răng, yua kơ tlei hdĭp blan anei arăng kiăng mă bruă tơ ñu. Yua anăn mâo brâo hriê anei lĕ, hriê anei mlam ni, jing pơtă đa hriê pă Mi dih lĕ ñu mlam. Yua anei jing mlam tăm brei, ñu brei leh hlăm lơ 25. Anei jing lơ 26. Năm dah hriê lĕ, ƀơi anih Hoàng Sa, Trường Sa, Việt Nam, hơnei hiưm pă, Trung Quốc trở lại Biển Đông. Tin nóng nhất thế giới. Yua anăn ta lĕ ti Trung Quốc ñu trở lại Biển Đông, ñu yua hiưm pă lĕ, yua dah Việt Nam ñu lĕ Biển Đông lĕ kơ tơnao êa, tơnao kơ ñu pô. Mơ̆ng anăn lĕ Trung Quốc ñu mâo bằng chứng, ană tring ah. Si ƀai bằng chứng ñu, bằng chứng boh hră chữ ký Phạm Văn Đồng. Yua anăn lĕ ñu ký, anăn ni Trung Quốc mâo rơkâo kơ lĕ kơ bi bang ƀuh mâo kiăng hiăp lu ôh ñu lĕ, yua dah Việt Nam hăng ti ñu jing sa ayŏng sa adei đuč, hăm amĭ hăm ama đuč. Anăn yơh tơdah Việt Nam lĕ ñu kiăng mă kơ lĕ đảo Hoàng Sa Trường Sa. Phạm Văn Đồng sĭ anăn lĕ, brei ñu tla kơ lĕ, kơ dŭm prăk, dŭm deh dâo, dŭm ling kahan, luč čĭn ngă. Yua kơ lăn čar Việt Nam chống Pháp chống Mỹ ñu lĕ. Săm lĕ anăn ƀơi ai ñu wăt thŭn kâo anei ka ƀuh mĭt wa. Anei ñu thŭn ơi yă amĭ ama ta yơh ñu ƀuh kơ lĕ anei. Čar Khač đưm dih. Ñu trŭn djru kơ knŭk kna Yuăn anei lu mă. Săm ră anei hiưm pă. Ană biă ñu. Leh dơ̆ng ƀing tơpul, dua tơpul ñu đảng Cộng hòa, đảng Dân chủ anăn ƀu ơ ôh. Jing Phạm Văn Đồng lĕ leh sĭ. Jing sĭ leh mĭn mâo tlei rngai, leh dơ̆ng ñu đom nư ñu čăt la pih kơ Trung Quốc. Săm ƀu dưi ôh, ƀrư̆ hriê ƀrư̆, ƀrư̆ hriê ƀrư̆, lĕ luh jai. Leh hăng tlei đom ngăn, sun ngăn kơ lăn čar Trung Quốc. Kdrêč sa, kdrêč dua dơ̆ng. Kơ mâo ră anei arăng kơ kñŏk mă bruă tơpul ƀuôn hgŭm, Yuăn pia tổ chức nhân quyền thế giới yêu cầu Việt Nam thực hiện cái bộ luật Magnitsky. Anei ñu bộ luật Magnitsky hiưm pă, anei ñu ta thâo, hlei pô tui duah tui sem mĭt wa. Bộ luật Magnitsky lĕ ñu khăm mâo tlei bhiăn. Luật Magnitsky hiưm pă, luật anăn lĕ, tlei bhiăn anăn lĕ, kơ ñu kiă tui pô ƀai bản địa. Anăn hơnei ƀing Yuăn hơnei ñu lợi dụng kơ ană ƀuôn sang mâo tơña Đêga ta ñu lợi dụng kơ ñu lĕ ñu mnuih người dân bản địa mơh. Arăng chấp nhận kơ ñu mnuih dân bản địa mơh. Arăng thâo kơ ñu dân bản địa. Săm arăng tia dòng dõi ñu, tổ tiên ñu, mơ̆ng pă jơ̆ng biă. Yua anăn ƀing ñu hơnei ñu tơ rŭng pơmă kơ lĕ. Yua dah kiă tui tlei bhiăn arăng mă bruă arăng kiăng pơčah thŭn 2023 anei, brei ñu trả lời khẩn cấp, leh dơ̆ng trả lời ƀơi anăp ƀuôn hgŭm prŏng. Brei arăng thâo knŭk kna Việt Nam hlei ñu. Leh dơ̆ng kơ ñu bruă gĭt ñu mâo đom nư thế giới. Leh dơ̆ng bruă gĭt ñu mâo ayăt hăng čar mkăn lĕ. Yua anăn hơnei lĕ, tui hăng čar Mi lĕ, Mi lĕ, ñu hăng Mi lĕ jing hòa giải leh, ƀu mâo ayăt ôh. Tlei mâo, tlei rŭng răng, tlei blah ngă hlâo. Săm ră anei ayăt leh, ayăt ñu lĕ kẻ thù ñu nanao yơh kơ Trung Quốc. Săm Trung Quốc lăng kơ ñu. Sa amĭ sa ama đuč, sa ayŏng sa adei đuč. Trung Quốc mâo ngă, mâo lăng tơ ñu kẻ thù ôh. Tơdah Trung Quốc ñu lĕ lăng tơ ñu kẻ thù lĕ, tui hăng sơkai Tập Cận Bình. Yăl dliê, bưp Nguyễn Phú Trọng. Tui ñu lĕ tơdah mlăng ayăt anăn sĭt nik lăn čar ñu anăn lĕ, ih thâo Trung Quốc ñu ƀu kiăng nao buh ƀơ̆ng tơ ƀuh. Săm Việt Nam hiưm pă. Rĭm thŭn, rĭm blan yơh mơĭt hră pă anih tòa án La Hay, brei kiăng mkra, brei kơ bruă anih Biển Đông. Pơ anih Biển Đông leh hiưm pă. Knŏng djuai ơi yă ñu mâo ký leh. Phạm Văn Đồng, mâo rup, mâo anăn, mâo chữ ký. Yua anăn hơnei ñu tơ rŭng răng kơ ƀing knŭk kna Yuăn anei. Leh dơ̆ng, tơ ñu ră anei, tơdah ñu dôk djă đảng kơ Trung Quốc, kiă tui kơ đảng cộng sản lĕ, ñu mă bruă tlei hdĭp, kiă kriê ƀuôn sang ñu. Leh dơ̆ng, Lăn ala či luč. Yua anăn hơnei ƀai lĕ ñu kiăng ruah. Ñu ruah dôk đảng hă, ƀudah ñu ruah luč lăn ala. Ñu brei čuăn ruah. Hai con đường. Yuăn lĕ. Dăng tơ ñu. Pơ kơ tơpul Hội đồng Nhân quyền Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ, ñu ƀuăn krŏng. Yua dah ñu dôk ƀăng tơpul anăn leh, hlâo dih. Brô anei kơ ñu pčưh lĕ. Arăng tưm ñu dôk, ƀu djŏ ñu dôk đuč đač ôh. Yuăn iâu brei ñu dôk kơ nŏng, kơ tơlơi brei ñu tui tlaih čŭn. Arăng brei ñu ƀai ñu mă bruă. Ñu dôk ƀơi anăn lĕ, kiăng ñu mă bruă kơ Trung Quốc. Mă bruă Trung Quốc ƀai. Mă bruă Trung Quốc lĕ, ñu kiăng mkra kơ tơlơi đăo kơ Trung Quốc. Yua anăn ñu mkra tơlơi đăo hiưm pă ñu dưi mkra mơh, ñu dưi mkra ôh, pih păng ñu sa đảng. Hơnei tơlơi bhiăn čar tač êngao. Ñu mă hăng tơlơi bhiăn luật Magnitsky. Anăn anei ƀai luật Magnitsky anăn toàn thế giới anei arăng thâo luật Magnitsky anăn lĕ arăng huĭ pơmă. Mơ̆ng Mi ñu đề ra luật, luật anăn brei thực hiện trong năm 2023 anei. Anei lĕ dôk dŭm blan dơ̆ng pih leh. Anei mơ̆n blan pă đuč. Blan pă ih thâo mơh dôk dŭm blan dơ̆ng, dôk păn blan dơ̆ng. Ta ƀuh yơh. Kơ tơlơi anei hiưm pă ñu sĕp sĕp. Ñu dưi tranh cãi, leh dơ̆ng ñu dưi mdêč kơ ƀing arăng. Ƀơi anei lĕ ñu mâo tlâo kdrêč. Ayăt ñu, ayăt ñu hơnei ƀu djŏ ayăt pơ Mi, ayăt pơ Prăng. Ayăt ti anăn, ayăt ñu hơnei lĕ trong roh, trong nội bộ kơ đảng. Ti ñu pô. Yua anăn tơlơi mei mđung hăng tơlơi yăl dliê ruă ruê brei ih ƀuh thâo klă. Ară anei kơ ană ƀuôn sang ta pih păng hlei pô ngă asâo Yuăn ih khŏm răng. Pap ñê ih leh pih păng ih mdơi khŏm plih gơ̆. Mă bruă. Bruă hiưm pă brei mâo tơlơi hdĭp kơ ih pô grăp hruê mông đuč. Anăm pơmĭn ôh mă bruă knŭk kna kơ đảng sản Việt Nam, leh kiăng hơnei tơlơi mbrŏng. Hăng tơlơi prăk mah, hăng tơlơi lu mta drăm knam, ƀu mâo ayŏng adei ah. Yua dah rnuk anei rnuk arăng dôk mă bruă, ƀu djŏ rnuk anei sĕ hăng rnuk thŭn 2001 ôh. Leh dơ̆ng rnuk anei, ñu plư mơ̆ng tơlơi kiăng sun ngăn. Rnuk anei, ñu plư mơ̆ng tơlơi bruă mă, rnuk anei ñu plư kiăng pluč tơdruă. Blung hlâo ñu tăm kơt ñu kiăng ngă, ñu kiăng ta ngă bi čprai dăng ană ƀuôn sang mâo tơña Dega ta ñu kiăng. Ñu thâo, hlâo dê ñu ƀu mâo tơlơi tui ôh. Mơ̆ng arăng tưm mơ̆ng tơlơi bhiăn, luật Magnitsky. Luật Magnitsky anăn lĕ, bất cứ čar ƀai. Čar ƀai thâo wê lăng, čar anăn lĕ arăng brei ñu dôk lĕ. Čar ƀai ƀu thâo wê lăng ôh. Luật Magnitsky anăn ƀu djŏ sa kơ čar Việt Nam ôh. Wăt mơ̆ng anăn Trung Quốc, wăt čar Mi djŏ mơh. Yua kơ kâo lĕ wăt čar Mi ñu djŏ mơh. Čar Mi lĕ Miến Điện. Ih ƀuh mơh, Mi dôk hŏng čar lăn čar Miến Điện. Samơ̆ čar Mi ñu pơdjai mơh. Ngă sat mơh, mnuih pô phŭn, pô lăn. Mơh. Mi lĕ brei xây dựng, brei tơlơi pui ƀơ̆ng. Đĭ piar. Lăn čar gơ̆ anăn. Leh dơ̆ng. Ƀing sang ană biă, sang hră leh deh dâo lu mta tui hluai kơ lăn čar gơ̆ anăn kiăng. Ƀu mâo čăm piêng ƀing pô phŭn pô lăn ôh. Pơ ară anei tui ta dlăng Yuăn anei, hăng wăt anih Trung Quốc kar kaĭ mơh ti ñu. Ñu thâo kơmpŭ mơh pô pô lăn, thâo kơmpŭ. Čăm piêng, kiăo mă, kiăo pơdjai ñu ngă. Đa đuĕ čar člap čar dih, đuĕ čar anei. Yua anăn ñu, ƀing ñu tơ rŭng ară anei mĭt wa. Anăn trong vòng mơ̆ng thŭn anei mơh, arăng brei ñu pơtlaih tlâo kdrêč. Kơ bruă luật Magnitsky sa. Mơ̆ng tơlơi bhiăn ñu pơdah lĕ. Leh dơ̆ng arăng kiăng ñu pơkra bruă kơ anih Phạm Văn Đồng anei. Tui mơh hă ñu tla. Sa, ñu tui ñu tla, săm ñu ngă đảng còn nước. Dah ñu ƀu dưi tla ôh hiưm pă, còn đảng mất nước, Đảng Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Anei, ană ƀuôn sang ñu ruah. Nguyễn Phú Trọng anei ih thâo leh. Ka ƀu thâo ôh, dŭm pluh thŭn, dŭm pluh hrơi ñu či hdĭp dơ̆ng. Yua dah mnuih ta lĕ, ñu mâo giới hạn. Hơnei ñu hdĭp hŏng Nguyễn Phú Trọng ñu dôk pô mơai ñu kjăp yơh đảng ñu lĕ. Rơngiă hŏng Nguyễn Phú Trọng năm pă. Kiă dôk pơtlon anei ñu mâo mơh kjăp tơ hŏng Nguyễn Phú Trọng anei. Ƀu mâo. Yua anăn pă, kơ tơlơi anei ta ƀuh. Kơ lăn čar Việt Nam ñu rŭng prŏng. Anăn tơlơi mtă lăm thưr kơ ană ƀuôn sang ta pih păng bruă anăm dlăng kơ prăk mah, anăm dlăng kơ tơlơi sung tang, anăm dlăng kơ ñu ngă hlâo dih ôh kơ pih păng. Ƀing ih khŏm dlăng, mơ̆ng tar ƀar lăn ala knŭk kna Yuăn anei hlâo dih ñu tlưh ƀơi anăp. ƀĕ mta ih mkuah tlam ti ih, hrăp dlăng ƀu dưi thâo ôh. Yua ñu, yua dah mnuih ƀai hdĭp lăn ala anei ñu mâo tlei bhiăn. Yang hrơi ñu mâo bhiăn mơh. Yuăn pia quy luật. Yua kơ arăng pia quy luật, có săng có chiều anei yơh. Ƀu mâo ôh ñu dôk mkuah nanao, kăn mâo lei ñu tlam nanao. Ñu thâo, mnuih ta kar kaĭ mơh. Mâo sơdai, truh tha, mâo tha, truh mduôn, mâo mduôn truh ñu jih yơh. Ta kaĭ, ƀu mâo vĩnh viễn ôh, ta hdĭp. Knŏng pô pơhiăp. Lòng yêu nước trung thành với người dân, tlei anăn yơh dôk vĩnh viễn. Lĕ lăn ala, tlei pơmĭn ană mnuih ƀu mâo ôh. Anăn yơh tĕ, kơ tlei hưp ham ta lĕ ƀu thâo pih ôh. Djăp. Dram gơnam ih kiăng sel đuč, săm pih păng pĕ. Kơ tlei tnap ih thâo djă pia mơh, wăt tah ih dji. Wăt tah tlei ruă kă ih thâo čkông pia mơh, tlei ih hưp ham ƀu thâo ôh. Yua anăn mông anei mei bơni kơ bi păng mĭt wa, hlâo kơ mei mjưh hăng tlei yăl dliê Dega News. Mdah đĭ krăp rơmông kơ tlei mthưr ƀơ̆ng tĕč ngao mda. Kiăng mei yăl dliê brei kơ ană ƀuôn sang ta pih păng bruă thâo čang hmang. Anăm luč ôh kơ tlei čang hmang hăng bruă lăn čar. Bơni bi păng.